Phơi long bị pha lụcประเทศการยาลายเอารมยุวชนនិងកីឡាប្រព័ន្ធបាល់ទៅជាទីគោរពសូមគោរពអ្នកមេញសូដាលេងជាមន្ត្រីការិយាល័យអប់រំយុវជននិងកីឡាប្រព័ន្ធសូមគោរពលោកអ៊ំស្រីយ៉ាតារឿនមេឃុំត្រពាំងវែងសូមគោរពលោកពូសុទ្ធីមេភូមិព្រៃតតឹងសូមគោរពលោកពូសិនចន្ទរាមេបរដ្ឋបាលត្រពាំងវែងជាទីគោរពសូមគោរពដល់លោកនាយកអង្គធឿននៃសាលាអន្តរជាតិវឹងខេត្តសូមគោរពលោកអង្គញាអ្នកអង្គញាភ្ញៀវកិត្តិយសលោកពូអ្នកមេញបងប្រុសបងស្រីមន្ត្រីរាជការមេដាបៃតាអាណាព្យាបាលលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅក្នុងអង្គពិធីទាំងមូលជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ខ្ញុំបានឈ្មោះវ៉ាន់ជីវ័នជាសិស្សថ្នាក់ទី4ខ្ញុំបានជំនួសមុខឲ្យសិស្សានុសិស្សទាំងអស់នៃសាលាអន្តរជាតិវ៉ាកេតសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងក្រៃលែងចំពោះគណៈលោកនាយកលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការខិតខំយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការបង្រៀននិងណែនាំដល់ខ្ញុំបាទនិងសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ឲ្យដើរនៅផ្លូវល្អមានសីលធម៌ល្អសុជីវធម៌ល្អនិងមានគុណធម៌ល្អក្នុងសង្គមគ្រួសារនិងសង្គមជាពិសេសចំពោះអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនមិនថានៅក្នុងសាលាឬក្រៅសាលាឡើយលោកគ្រូអ្នកគ្រូតែផ្ដល់នៅដំបូន្មានល្អដូចជាការគោរពឪពុកម្ដាយលោកតាលោកយាយនិងអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនដែលមានអាយុច្រើនជាងទាំងការនិយាយស្ដីត្រូវគោរពជានិច្ចឆ្លៀតក្នុងឱកាសដ៏មហាមង្គលដ៏ថ្លៃថ្លាប្រកបដោយសេចក្តីសោមនស្សដ៏រីករាយក្នុងកម្មវិធីប្រគល់សញ្ញាបត្របញ្ចប់សិក្សាឆ្នាំ2023-2024ក្នុងថ្ងៃនេះតាំងឲ្យខ្ញុំបានព្រមទាំងសិស្សានុសិស្សទាំងអស់នៅសាលាអន្តរជាតិវឹងខេត្តសូមបួងសួងដល់គុណបុណ្យព្រះរតនត្រ័យកូនកែវទាំង3វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិទាំងឡាយលោកបុណ្យបារមីទេវតាថែរក្សាទឹកដីសុវណ្ណភូមិជាពិសេសទេវតាឆ្នាំប្រាសាទព្រះនាងគោកៈទេវីសូមព្រះអង្គជួយថែរក្សាប្រោះប្រងសពសាធុការពរជ័យបវរសួស្ដីស្រីវឌ្ឍនាវិបលសុខមហាប្រសើរគ្រប់ប្រការជូនចំពោះលោកនាយកលោកគ្រូអ្នកគ្រូនិងសិស្សានុសិស្សទាំងអស់សូមប្រកបដោយពុទ្ធិពរដ៏ប្រសើរថ្លៃថ្លា4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈខាងពលៈជានិរន្តរ៍កុំបីឃ្លានឡើយសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណ Good morning everyone, my name is Sarah and I am going to read a thanks letter to you. I wish a very good morning to the Honorable. I highest respect certainly Mr. and Mrs. Long, beside the Vice of Education, Youth and Sporting Circumstances. Principal Mr. Gun Thuan, beloved teachers, Lok Oknya, Lok Jong Liu, ladies and gentlemen, honored guests, students and parents who are present here today. I am highly honored to be standing here before everyone today as we celebrate this incredible Working International School through the class of 2024 as well to be a part of it. Congratulations to graders from English class and Khmer class of the ending year 2024. We are all here today looking good in our gowns and care to say that we made it. On behalf of the entire school, I would like to express my sincere gratitude to all of our parents for their support and guidance and love as well as all the teachers. Today we share this achievement with you and thank you from the very bottom of our heart for the unwavering dedication, sacrifice and unconditional love. Again, thanks to all of our teachers who have taught and guided us. You have influenced us beyond the curriculum. Thank you for entering the classroom always ready to offer an interesting lesson, giving us homework, class activities, and of course for tolerating our tardiness.
I extend my sincere thanks to all the teachers for their encouragement and guidance. A special thanks to all the drivers, the non-teachers, and staff of our school for their cooperation on organizing this wonderful celebration. 2024 school year graduation ceremony. Last but not the least, to thank my fellow graders who have graduated today. Let us celebrate and continue our future by studying harder and harder in 2025. My study, my future. We also hope we will see each other again for the ending this year. We thank you for the friendship filled with sincere and love. I believe all of us will be able to succeed in our study as well. Thank you and see you again next year. Congratulations to you all friends. ចា៎សូមអរគុណពីសំណួរទៀតដល់អបអរសាទរ